Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dzień dobry. Mam nadzieję, że widzieliście już pierwszy odcinek tej serii o tym, jak i czym nagrywam filmy. Jeśli nie, to zapraszam tutaj. Oczywiście, jeśli nie interesuje Was ten temat, to zapraszam na inne moje filmy. Dziś kolejny odcinek krótkiej serii, tym razem dotyczący montażu. Chciałbym Wam pokazać cały proces montowania. Oczywiście w dużym skrócie, ale myślę, że uda mi się pokazać wszystkie ważne elementy tego procesu. Zatem po kolei. Montuję w programie Final Cut Pro X na laptopie MacBook Pro z roku 2014. Ten laptop na dzień dzisiejszy nie jest niczym nadzwyczajnym, a nawet bym powiedział, że jest raczej słaby, uwzględniając rozdzielczość 4K i bardzo wymagające kodeki w GoPro. Mogę powiedzieć tyle, że w sumie nie da się oglądać plików z GoPro, takich zrzuconych prosto z kamery, bo ten komputer sobie z nimi nie radzi. Zupełnie. Jest za słaby. Na szczęście programy do montowania mają taką opcję jak praca na plikach proxy. Nie wiem, czy wszędzie nazywa się tak samo, ale idea jest raczej taka sama wszędzie, że program tworzy sobie kopię naszych plików, tych oryginalnych, i ta kopia jest dużo niższej jakości, ma inny kodek, który nie jest tak wymagający dla komputera. No i dzięki temu nawet starsze komputery mogą te filmy wyświetlać płynnie. A dopiero na samym końcu, po skończonym montażu, przełączamy program, aby przy eksporcie gotowego filmu korzystał z plików tych oryginalnych, źródłowych. Ja oczywiście w pełni korzystam z tej możliwości, bo inaczej musiałbym kupować nowy komputer. A po co, skoro można inaczej? Pokażę Wam, jak to się wszystko u mnie odbywa. Oczywiście nie będzie to przewodnik typu, który klawisz nacisnąć i jakie narzędzia wybrać. Chodzi bardziej o ten workflow tak zwany, kolejność działań, no i mój sposób na montaż. Pierwsza rzecz, którą robię po powrocie z wycieczki, to oczywiście import wszystkich plików z kamer do programu. Tych plików czasem jest sporo, nawet kilkaset gigabajtów. Ten import trwa kilka chwil, ale nie jakoś długo. Następnie uruchamiam w programie proces generowania plików proxy, a to już trwa bardzo długo. No ale coś za coś. Jeśli chcemy sprawnie montować później, to lepiej na spokojnie wszystko teraz wygenerować. Zatem uruchamiam tworzenie plików proxy i odstawiam komputer na jakąś dobę. Tak, tyle to u mnie przeciętnie trwa, ale oczywiście wszystko zależy od tego, ile tych plików jest, w sensie jak długi materiał nagraliśmy. Jak już wszystko się wygeneruje, to można przejść do montażu. Ja nagrywam na dwie kamery, czyli pracuję w tak zwanym multicamie. No nie będę opowiadał, jak stworzyć ten plik multicam, bo to zależy od programu, w którym się pracuje. Ale bez problemu można znaleźć instrukcję, jak to zrobić na YouTubie. Ok, jeśli już mamy gotowy plik multicam, przechodzimy do utworzenia projektu. Wybieramy nowy projekt, ustawiamy w nim takie parametry, jakie ma mieć nasz gotowy film i zatwierdzamy. Teraz wracamy do pliku multicam. Jak widzicie, ten multicam ma sporo pustych miejsc. No i dokładnie tak to działa, ponieważ program złożył sobie wszystkie te ujęcia i poukładał zgodnie z datą i dokładną godziną, kiedy te klipy powstały. Zatem jeśli między jednym a drugim ujęciem minęło 30 minut na przykład, to mamy tutaj 30 minut niczego. Biedny nicze. Zatem najpierw muszę te puste miejsca wyrzucić, skasować. Metod na tę czynność jest kilka, ale pokażę taką najbardziej intuicyjną, której ja używam. Dobra, sprzątamy. Teraz ustawiam, aby program ukrywał pliki skasowane lub pokazywał tylko te, które wybrałem. Dzieje się tak, bo Final Cut faktycznie niczego z dysku nie usuwa. Wszystko, co robię, jest edycją tak zwaną bezstratną, czyli zawsze mogę wrócić do punktu wyjścia, zawsze mogę się cofnąć. Ok, i teraz na liście ujęć zostało mi tylko to, czego nie wyrzuciłem. Zatem mogę to wszystko zaznaczyć i przeciągnąć już do projektu. Teraz w projekcie mam w sumie dwa typy ujęć. Tak zwane gadane i widoczki. Aby łatwiej było nad nimi zapanować, to te ujęcia z widoczkami wyciszam, w sensie usuwam z nich dźwięk. W projekcie wtedy widać je bardzo wyraźnie. Do nich będzie dołożona muzyka, a one same zostaną poprzecinane zgodnie z rytmem tej muzyki.
Ok, to teraz pokażę, co robię z ujęciami tak zwanymi gadanymi. Jeśli dana rozkminka jest nagrana tylko jedną kamerą, to sprawa jest prosta. Zostawiam ją tak, jak jest lub przycinam, usuwając te dłuższe przerwy między jedną wypowiedzią a drugą. Ma to wadę, bo na ujęciach widać gwałtowne przeskoki obrazu. Dlatego, jeśli wiem, że będę nawijał dłużej, zawsze staram się włączyć obie kamery. Jest to wygodne właśnie w kwestii montażu. Usuwam wtedy dłuższe przerwy, ale w miejscach cięć zmieniam ujęcie z jednej kamery na drugą. Wtedy jest to zdecydowanie łagodniejsze w oglądaniu. Czasem oczywiście kamera patrząca do tyłu, czyli na mnie, przydaje się też do pokazania ciekawych ujęć krajobrazu, które akurat są za mną. Ok, kiedy już zmontowałem gadki, przechodzę do widoczków i muzyki. Najpierw wybieram muzykę, którą już wcześniej zrobiłem, lub tworzę coś, co będzie pasowało do klimatu danej drogi, danej wyprawy, krajobrazu, pogody. Ogólnie mówię, coś, co fajnie współgra z ujęciami. W każdym utworze umieszczam markery, zwykle na pierwszą miarę w takcie. Czasem jest to inne miejsce, ale zawsze takie, które ma jakiś ciężar w kompozycji, we frazie. Dzięki tym markerom zdecydowanie łatwiej jest docinać i kleić te ujęcia. Wstawiam muzykę do projektu i zaczynam kleić sekwencje ujęć z widoczkami. To już wszystko zależy od naszego wyczucia, bo nie ma jakiejś złotej reguły, jak to zrobić. Ważne, aby się fajnie bujało i fajnie oglądało. Musi być po prostu smacznie. Na sam koniec pozostaje mi jeszcze podstawowa obróbka kolorów, bo nagrywam w profilu flat, czyli takim płaskim, w którym GoPro zachowuje dużo szczegółów w cieniach i w światłach, no ale taki profil raczej nie nadaje się do publikacji, bo wygląda jak taki wyprany, taki wyblakły. Zatem przed eksportem gotowego filmu muszę podkręcić troszkę kolory, kontrast i lekko wyostrzyć całość. Zobaczcie, jak wyglądają kadry surowe i te już po korekcji kolorów. No, teraz dobrze widać różnicę, kiedy włączam i wyłączam wszystkie korekty. Różnica nie jest jakaś ogromna, ale zdecydowanie jest ona widoczna. No i jak już to wszystko mam za sobą, to wtedy eksportuję gotowy plik, który później już bez żadnych dodatkowych czynności wrzucam na YouTube. No i to by było na tyle w kwestii montowania. Oczywiście, jeśli jakieś dodatkowe informacje potrzebujecie, to piszcie w komentarzach. Za jakiś czas pojawi się też odcinek o tym, jak powstaje muzyka do moich filmów. Pewnie będzie on gdzieś tutaj na górze. Pokażę Wam na konkretnym przykładzie cały proces tworzenia jednego motywu od pomysłu przez układanie formy do eksportu gotowego pliku MP3 czy tam WAV. A tymczasem dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!